नमस्कार दोस्तों and welcome to yet another episode of मन की बात गुरु के साथ. Today's video is about that amazing career which every commerce and humanities student should know about. But उस पे जाने से पहले let's discuss something very important. अभी फरवरी 2026 में इंडिया और यूएस के बीच में एक मैसिव ट्रेड डील साइन हुई. एक ऐसी ट्रेड डील जिसने ग्लोबल इकोनॉमीज को हिला डाला, जिसकी वजह से हमारा इंडिया का स्टॉक मार्केट सेंसेक्स 2500 पॉइंट जंप कर गया द वेरी नेक्स्ट डे. एक ऐसी ट्रेड डील जिसने यूएस टैरिफ्स को 50% से कम करके 18% कर डाला, गिविंग अ डिफरेंशियल एंड कंपेटिटिव एडवांटेज फॉर इंडियन प्रोडक्ट्स कंपेयर टू इट्स नेबर्स. बिजनेस की इस दुनिया में इसको बोलते हैं द रियल गोल्ड रश. बट ये सोना उसी को मिलने वाला है जिसको फाइन प्रिंट को समझना आता है. आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे करियर की जिसकी डिमांड 2026 में और शायद आज से अगले 10 साल तक बहुत ज्यादा होने वाली है. एक ऐसा करियर जिसको हर कॉमर्स और ह्यूमैनिटी स्टूडेंट को समझना चाहिए और उसके बारे में रिसर्च करना चाहिए. एंड दिस करियर इज कॉल्ड द ट्रेड डील एंड टैरिफ स्ट्रेटजिस्ट. एक ऐसा करियर जिसमें अगर आपको इंटरनेशनल रिलेशंस, ग्लोबल ट्रेड और डिप्लोमेसी में इंटरेस्ट है तो ये करियर इन तीनों के कस्ब पे बना हुआ है. आप सबको पता है, हजारों पेरेंट्स मेरे सामने आकर के कुछ ऐसे ही सवाल पूछते हैं, सर मेरे बेटे ने कॉमर्स ले लिया या ह्यूमैनिटीज ले लिया, क्या ऐसा कोई करियर है जो बिजनेस और लॉ को कंबाइन करके बनता है, जिसमें करोड़ों रुपए की सैलरी हो, वर्ल्ड में घूम सकता हूँ, आई कैन ट्रैवल द वर्ल्ड. अब ऐसा करियर शायद बहुत कम होता है, बट आज मैं एक ऐसे ही करियर के बारे में बात करने वाला हूँ वेयर यू कैन एक्चुअली अर्न करोड़ रुपीज in salary and you can actually travel the world, and the career is suitable to both commerce and humanities students, and it is called the trade deal and tariff strategist. This career has emerged because of the massive trade negotiations that India has had with European Union recently, which was called mother of all deals. It then had a massive trade negotiation with African Union, and now it recently signed the father of all deals with United States of America, जिसने हमारी स्टॉक मार्केट्स को अगले दिन ही उछाल दिया. सबसे पहले समझते हैं what is the origin or the context of this career from these trade deals which India has signed with other countries. Now imagine, India has signed a trade deal with America for a tariff of 18%, and an Indian company is supplying solar panels to America. Now America wants to know two things: reciprocal access and rules of origin. Indian companies will also have to prove the source of origin for the raw materials used inside these solar panels. And if by chance the companies fail to do so, the tariff can bounce back to 50%, causing severe loss to Indian manufacturers and Indian exporters. And this gives rise to this super amazing career called the trade deal and tariff strategist, which possibly every multinational company, consulting companies and exporters will need inside their own offices. This particular career is actually dependent on three pillars. Number one, global geopolitical risk monitoring. इंडिया और चाइना के बीच में ऐसा क्या रिलेशन है कि कल को इट कुड एक्चुअली लीड टू एन इकोनॉमिक वॉर, कल को इट कुड एक्चुअली लीड टू टैरिफ्स, और मे बी हाउ डज इंडिया चाइना रिलेशंस अफेक्ट इंडिया यूएस रिलेशंस. नंबर टू, सोर्सिंग स्ट्रेटजी. इंडियन कंपनीज को अपने रॉ मटेरियल कहां से ऐसे प्रोक्योर करने चाहिए दैट दे कम द चीपेस्ट इन द बेस्ट पॉसिबल क्वालिटी, बट इट डज नॉट इम्पैक्ट द टैरिफ स्ट्रेटजी ऑफ अमेरिका. फॉर एग्जाम्पल, if India continues to buy Russian oil, America will increase the tariffs. So sourcing strategy is the second important pillar for this particular career. And number three is tariff engineering. What kind of tariff structure should we agree to that we can protect the sensitive industries in our country and still allow enough scope for America to sign the deal with us? For example, in current India-US deal, we have kept aside all the agricultural products, the pulses, the wheat, just because we wanted to protect the last mile Indian farmer and Indian agricultural sector. Basically, you will become the bridge between international trade and corporate profits. And that's why this is a super amazing career for the future. अब जो सवाल आता है वो ये है जो आपको एक्चुअली में मुझसे पूछना चाहिए, but sir, what is the journey or the roadmap looking like? So, if you are in grade 9, 10, 11 and 12, and if you're really thinking of becoming the trade strategist or the tariff strategist, then you need to look at certain degrees. Maybe in international law, maybe in economics, or maybe in international relations. You can be hired by corporates
consulting companies, and even state and central government in India. Apart from the degree, in high school itself, you should actually build your skills for data analytics because ye sari deal, the strategy, the tariff engineering, all of that would require you to learn a lot of statistics and having a great understanding of data science. Or finally, the X factor should be your interest in geopolitics. So if you are in high school, start participating in as many Model United Nations as possible because that's the only activity which will keep you updated with what's happening in our geopolitical world around us. Always remember, success is never a straight line. Career is never in a straight line. You need to find opportunities in the chaos, and in the current chaos of geopolitics and in the current chaos of these trade deal signing and negotiations lies this career called the trade deal and tariff strategist. जाते जाते आपको एक quote जरूर बताऊंगा. It says, "A lot more can be done by trade than by sword." Just remember this quote because this quote is actually the essence of the career that I have been talking about. Keep subscribing and following Mann Ki Baat Guru ke Saath.